iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intaig kan biag ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga William. Ngem sakbay na makablaawan man pay da Ma'am Ilocana sa Amerika ni Sir Danny Bilangon, ni Ma'am Rita Acob, kastamatan ken ni Ma'am Mirna Pascasio, ni Ma'am Reynalyn Padua, ni Ma'am Immaculada Santos, ni Ma'am Mayra Bangkiat, Sir Jaime Rodriguez, Habib Ula, Lee, Claire Pagaden, Roda Ramos, Jane Laico, Kathy, Hilda Ramos, J. Alhambra Layugan, ken kada kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay ti anusyo nga agdengdengeg kadagiti drama nga yap-upload tayo. Bueno papagayam, intay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga William. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay, siyak ni William manipod probinsya ti Cordon, Isabela. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko launay, apaidrama to'y padas ko, amakunak anang kompleto ita iti kinatao. Agtawanak itan iti 60. Dagiti anak kon ti nakakaammo anang aramid iti daytoy asurat kabayatan ti panangistorya. 12 kami nga agkakabsat, ngem awan na talged a trabaho, dagiti naganak mi. Isu ti puon kan makagapo, no apay nga inpaampon dagiti dadakkel mi, dagiti dadduma a kakabsat mi, kadagiti kakabagyan mi. Innam kami anabati iti balay mi. Nasinged kami iti may kapat a kabsat ko. Isu ni Manang Irene, ngem nasdaawak iti maysa nga aldaw, gaputa iti agriingak awanen daytoy. Manipod idi awanan ti sabali akid daw ko, no di ti pan nakakitak ko mamanan kenkwana, sakbay nga ipulang ko ti biag ko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Ay, nagsakit matan ti likod ko. Ay na, makabanog mat naglinis dito'y balay. Oh, anya daytoy? Ibalang ka din daytoy? Ay uwan manong, ibalang mo amin ang dagita. Oh, sige nga ron. Agraman day ta aeroplano aday ta manong, ay naibalang mo daytan, nadadaal matlaangan, isopay anak kawara dita. Hep, hep, hep! Oo, mama. Sige, padasan nyo nga ibalang day ta nga ay ayam ta papanawan da kayo iti amayo diti balay. Apay ka di, mama. Kitain nyo, nadadaal to pa yun. Kitain nyo, aglat-latin, iti kinabayag na, dito'y kabinet. Ay basta, di yung pag-ibiyangan day ta kunakmanan. Bayaan nyo lang dita. Mama, kagat-gat ang milaang iti baro a kabinet. Nagalas mo't akitaan no ikabil dita day ta nga ay ayam. Malaksid adaanan, nadadaal pa yun. Saan anasaya at abuyaan? Kat, di saan nyo kami napuy-puyan Ha? Dayta, di bagbagak kada kayo. Sana ka po ta makagatgatang kayon kadagiting inginhaan naghamit dito'y balay, kat kastante aramitin nyo.
Basta ibalang yulatan da kita daan na kagawaan. Saan mo nakasta papa? Kastoy nga mi. Oh, nuadda mang ibalang kada kayo iti daytoy. Diyon gamdan ti aghawid dito balay. Lipatan dakmetan, kas amayo. O anya, di nakangag kayo iti ungat. No di daktumot ngamin patpatyan. Ang apay, mama. Asino nga min ayat ti akin kuko iti daytang ay ayam. Kaya't yu asawan, inlako ni lolo ti kabsat ni papa. Day tatisan na nga mo. Ngamin, adda kano idibak na nga balong agpursonada ni manang na nga Irene. Kat suspit sa ti amayo nga inlako day di loloyo. Iti kasta, adda gastusan da. Anya? Mani po di dinan pulos nakita pa ni manang Irene. Panag ko na, mama. Manumat nga tantitawan ni Auntie Irene ita. Naabangan no 65 na kumaitan. Ngamin, inauna ka no katitilima atawan ngam iti amayo. Isumat lagayam, adi na kayat nga ibalang da jeng ay ayam. Ngamin, inted da jay ti kabsat na. Wen, ngamin, dayjay laangan ti remembrance na iti manang na. Api nga italaang ana ibagayo kada kami ti may panggap iti dayta, mama. Saan ngamin nakayat ti amayo ang madakdakama ti may papan ka ni manang Irene. Madudog ka no tirik na amang lagip iti napalapas. Ang amuray no sana madakdakama tinagan ni manang Irene. Amuklatan nga awantal daw asaan na malagip ti kabsat na. Anya nga tamat ng te apelyedo ni Auntie Irene ita. Amangan numabalin tayo ang mabirukan, babaan iti Facebook. Wan nga rod, manong. Napanunot ko matanday ta. Mabalinti kastaya. Ada ka di bayad na? Awan, mama. Birukan tayo laang tinagan na. Dayjay laang taditay amot ti apelyedo na. Iso a medyo narikat. Kan may sa, sigurado abakat matan ni Auntie Irene. Amangan no awan mo't Facebook na. Di na nga tamot mapanunot abirukan ni papa. Wano dagiti daddo mapay akakabsat na. Wan nga rod, mama. Ay, jakman amo. No daduma, mapampanunot ko pa'y kit din. Nga amangan no natay matan. Amangan no kas tamot lang ang tiaday ti panunot na. Iso adi na matan binirok pa'y ni papa. Kan may sa nabayagan day di apanawan. Awan kastay ipadas tayo abirukan. Awan mo't dagas na no bilang. Padasan tayo abirukan iti Facebook. Manong, adtoy kitaam. Nan, kita man. Di mo't ni papaday ta idi ubing pay. Wan ngagpaiso. Imbaglaangan ta dapay nakadulin aladawan na idi ubing pay. Di day tanti usaran ta a profile picture na para iti aramidan ta a Facebook na. Wan Tano tiladawan na ita ti ikabil ta, amangan no saan a mailasin ni manang na. Kuma, birbirukan mat ni manang na ni papaan niya. No datanga-tamat tinaginad dayo. Birukan na kadimat. Saan siguron, manong? Anya? Nataltal na nga mintibiyag ko no awan ka. Kastagayam, Nay ko! Siyempre, joke lang si Kamot. No si kati mapukaw, alaag tila dawam idi high school. Ket ipaprint ko, tapos, kabilak iti missing. Nagalas day di a picture ko niya. Bardang isip. Tapos, addabangs ko at 2 inches. No, apay mat nga minada kayo a babae. No, maporporing kayo. Agbangs kayo. Ay na. Saan mo ta? Malakit din, manong. Aramidin tanti Facebook account ni Papa. O anya, kasano ngay? Anya ti damag iti panagsapsapulyo kani manang Irene iti Facebook.
Awan met nga rod, mama. Talo abulanin asap sa pulen mi. Ngam awan met nakita ni. Inyaramidan min iti Facebook ni papa. Agraman Instagram, TikTok, Twitter, kanda dumapay. Ngam awan at talaga. Imbaglaengan tasaan tayo pa nga imbagbagakin ni Papa. Ang mga noas asahan na tayo din. Ni, adda umaw-awag. Sino nga tada ito Sinungay data. Sige, sumbatan mo na. Agore ka. Saan ko nga account tinakalag-in iti may sa cellphone ko? Account ni Papa daytoy. Sumbatan mo na, darasam. Ne, anya ngay dayta. Kaya't yung asawan, ni Manang Irene ka din dayta? Wait. Atay na kayo tasong batakon. Mama, di kayo natagari okay? Relax. Inhale. Exhale. Hello? Ay nakaslang nervyusak matan. Relax, Mama. Saan mo't ada kayo tikapsat na Anay ko. Apay nga agkadil kayo ngay. Pudnumat. Saan ka di? Kabababadala ang kano itibas. Sino ngay tikadwa na? Manong, Uy, Dayan. Apa yun? Apa nga kaslag sangit ka matan? Manong, makita tayo matlangan ti may sapay nga ang tita. Tapos agkita dan kin mi Papa. Ay nga nakaragrag sa kak, Manong. Luan ni ragsak da ito Sus! Kamat. Agsangsangit ka. Katawan pa natlaan. Ay na. tita, makasangit matan ni Mama. Ay na, anak ko, ayan. Sino ngay mo ti sana makasangit? Manong, nasurok ka 40 years, adida nagkita kin ni Papa. Ha? Aday tadan. Isudan na kiti sumungad. Oh my gosh! Isudan nga pa'y sumanong. Dayan! Daniel! Manang Sandra? Ating ko! Nice meeting you, Sandra. Kastamat ka na kayo. Iso ka din ni Mami yo. Wan Manang Sandra. Agmano tita. Manong, kita mo. Agkakaingas da unay kin ni Papa. Wan nga ro dating. Si kakadi ti asawa ni William. Wen manang. Siya nga rod. Ay na, Manang Irene. kaat dagito iti anak yo. Wen manang. Ay na, nagpintas kan nagtaarmatan dagiti kakaanak. Kaing-ingas mo unay ti amam Danieliho. Naalalam ti mata kan akong na. Ay na, mabalin kayo kadingara kupan. Auntie. Auntie Irene. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kabaudyanan na nakita kayo panlangan. Apay, napnapanan nyo ay asuli ti lubong. Tanasa pa kayo mat arimwar nga gina. Di kay man lang nagluto mat, iti pambigatan. Kwa, napan kami nakimisa. Nakimisa. Wen. Anya ayat ti aldaw ita. Lunes mat ita. Apay, adda ka di misa ita. Kwa, Jay. Kanapay akaslaad da tao di taruar ti balay. Kwa, Papa. Kasto yung amin. Ada sinukon mi ijay terminal. Terminal. Asino kumangay mat, ti sinukon nyo.
Kwa papa, agtugaw kayo kumapay. Relax. Inhale. Exhale. Kasjay, papa. Mama, umay ka. Panawan tayo pa ilaan nida. Sige, tagluto kami pa iti pamigatan tayo. Panawad na kayo pa dito ya. Anya pambigatan. Pangaldawan ko nama, tani, agalas 11. Agtugaw kayo laang ka di papa. Di kay tumugaw at tumakder. Apay ay apilitan dak nga agtugaw. Umunag kayo, auntie. William. Pas... Ha! Papa, ni Auntie Irene. Irene, kunam, dayan. Wan ating ko, siyak laruan ni Manang mo, Irene. Manang Irene, sikatin ngagpaiso. Wan, ay na kita tisiting iti baba ti makanawan amatak. Diyos ko. Sika ngagpaiso, Manang Irene. Kasano? Kasano anakadanon ka dito eh? Kasano anabirukan na? Dagiti anak mo, ating ko. Sinapuldak, dagiti anak mo. Diyos ko, hagiyabanak. Hagiyabanak ta sinumpatam dagiti kararag ko. Hagiyabanak ta si bibiyag kapahimanang. Ay na, William, ating ko. Hagiyabanak na nagkita tamas langit manang ko. Hagiyabanak, Diyos ko. Saan na ngayon lako ni tatang? Nagtalawak, idinangag ko a plano na nga ipaasaway tibak ng abalo, nga agkurso na day di kanya. Iso asan kayon asinapol, gaputan agbutangak, amang ano ipilit na nga ipasawa iti day di balo, nga uray tiyak mat ay-ayatan. Naimbaglaangan. Tanamam muna idi ni Papa. Konduktor tibas nga agturong iti norte. Ay, kit, nasaya at met nga rodno kasta. Ay na, kaslasanak pailaang amamati, nga addakan iti sangwanak. Amakit kita ken makasarsarita kaitan Manang Irene. Dahiti anak mo ti pagyaman ang ading ko. Naggagatdapi man anang sapsapol kanyak iti Facebook. Ang saan mat asyak tinabirukan da, no di kat ni Sandra. Naimbaglagan ko na, tanailasin ni Sandra tiladawam iti Facebook mo. Agkakaingas da kanung amin itiladawam anakita na iti wallet ko. Dayjay lang ngamin tinaalak itinagimpakiak apimanaw. Manang Irene. Maragsakan kami iti panagkita yumanan nga agkapsat, papa. Auntie Irene. Manipod ita, saan tanton nga agsinaapulos, William ading ko. Oh, agyaman tayo iti Diyos, Manang Irene. Agyaman kada kayo, anak ko. Agyaman gaputan nagkita tamatlaangan, iti kinabayag ti panahon, apan nagsinata, Manang Irene. Nulabsam ti agsao, arig na nga awanan ti pagyanan ti kinaragsak, dito'y puso ken kaunggak. Miss F, agluplupyas aragsak ti nariknak iti daydi agundaway.
Kamaudyanan na, nagkita kami matlaangan kanimanang ko, iti kinabayag ti panawen a panagsinami. Panagriknak idi kat inaldaw nga kaslaad na mapukpukaw iti kinatao, gapu iti panagsinami idi nga agkapsat. Ita, uray agin na dayo ti pagnanaadan mi, kanayon latamot ti panagsarita mi, babaan iti cellphone. Pasaray ag video call kami kanimanang ko. Nakaragrag sakak unay, Miss F. Pudno unay amang mangag ti Diyos, dagiti kararag tayo. Agpatingga aklangan ditoy Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, William. Ken ka pagayam, William. Ditay kumamauma ako mararag, ngamin no talaga nga para kada tayo dagiti dawdawatan tayo iti Diyos, talaga asungbatan na dagiti kararag tayo. Maragsakanak kaputa nagkita kayo matlaangan nga agkabsat, iti kinaunday ti panawan, a panagsinayo. Ket ita, nakaragragsak kayon, gapu iti natungpal a kararagyo, iti maysa ken maysa. Alakastan pagayam William, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.